informasaun, notísia ka notísia ba komunidade sira ne'ebé presiza. Ita hato'o informasaun ne'ebé mak komunidade presiza, la'ós ita-nia hakarak, ita-nia presiza. Por ezemplu, ha'u foti ne'e mak ne'e tanba ha'u gosta, lae. Ita foti informasaun ne'ebé maka ema hakarak hatene. La'ós ita foti informasaun ne'ebé mak ha'u Roni hakarak hatene, ou Adro hakarak hatene, ou kolega sira hatene. Ne'ebé ema em geral, públiku nia voz. Dili ba iha fa'an-na'in sira, sira iha merkadu. Ba sira fa'an-na'in, fa'an para hodi sustenta ba sira-nia nesesidade. Kontinua atu foti, komunidade sira ne'ebé mak presiza ba luta, realidade. Saida mak governu ka ONG ka ajénsia sira halo. Sente orgullu no kontente tebes tanba formasaun ne'e bele suporta ha'u-nia kapasidade iha abilidade iha jornalizmu nian, oinsá mak hakerek, oinsá mak reportajen sira ne'ebé mak ha'u halo ne'e, pelumenus, abordajen liután, ajuda liután, ba iha Kerek Future ou Strike News nian. Tanba durante ne'e menus tebetebes koñesimentu, menus, entaun ha'u formasaun ne'e fó valór ba ha'u atu bele hasa'e tan ha'u-nia koñesimentu em termos de jornalizmu. Iha formasaun ne'e sei fó kona-ba jornalizmu báziku, depois feature, iha in-depth reporting, depois oinsá halo prepara tor kobertura, iha digital literacy, depois, iha tan kona-ba gender sensitive journalism. Prinsípiu RENETIL nian, husi prinsípiu vizaun husi RENETIL nian, hakarak fahe esperiénsia mós ba jornalista sira ne'ebé hakarak aprende. Entaun, nia meeting loke espasu ba jornalista sira seluk, husi media online sira seluk, media sira seluk hakarak aprende hamutuk, bele mai de'it, tanba la limite sira seluk atu hasa'e sira-nia koñesimentu ka sira-nia abilidade kona-ba jornalizmu. Tanba ne'e maka nakloke, sé de'it iha hakarak vontade, hakarak aprende hamutuk iha nia meeting, bele mai de'it. Ne'e sira bele aplika saida mak sira hetan ba iha sira-nia servisu. Sira bele hetan bukae foun ida, bele kari liu sira-nia kakutak sai jornalista ne'ebé maka la'ós hakerek liu satu hal, maibé analítiku. Sira bele analiza, sira bele halo analiza ba isu balu ne'ebé maka iha interese ho interese komún. Ha'u sai jornalista tanba ha'u hadomi. Ha'u sai jornalista la'ós tanba ha'u gosta. Entaun, ho liafuan simples ne'e, husu ba, liuliu ba jornalista ne'ebé sira, ha'u lalika baruk atu aprende. Aprende ne'e, ba iha situasaun sira de'it. I koko atu kadi nafatin ita-nia kakutak, liuhusi lee referénsia barak, i koko nafatin hodi hakerek artigu sira. Husi ne'ebá maka ita bele hatudu ita-nia kualidade ba ita-nia audiénsia sira, oinsá sai jornalista ne'ebé mak ema gosta atu lee ita-nia istória. La'ós dehan katak ha'u sai jornalista profisionál, maibé oinsá mak ita-nia hakerek ne'e to'o iha ne'ebá ne'e hanesan, ei, ema ne'ebé hakerek Adro, Fran, Santi, Rio, ka Ana hakerek ne'e ha'u gosta lee. Tugas seorang jurnalis bukan untuk membuntuti pantat